Dam maw Zomi mipite, i omna tekah i dam kim tek hia? Tuni-in ah Public Voice TV, Zoland Voice TV, podcasting te panin ah a thakin ah khatvei hong muak kik ung. Zoland Voice TV panin ah kei ka min Na Lian hi. Tuni awareness program panin ah i kikup dingin ah revolution sem khangnote a ding cih thulu tawh tawmkhat kikum nuam hang. Khang khat sung a septak pen revolution a kihel khentatna tawh PDF le Zoland sunga kihel a hangsan khangno khempeuh i biakpa Pasian in nopna daihna thupha hong pia kim ciat ta hen. PDF Zoland kalsuan zia le kilam zia pen a hunhunin ki-upgrade toto hi. Nasep zia, kimakaih zia le galsiamna kipan training te quality nei semsem hi. A masa in galhang siamsinna training man khinte thupi in zahtak huai mahmah hi. Zoland te training pen a kah khempeuh in zo zo lo hi. Tintan a tawp dong a tung zo lo tampi tak om hi. Hih siamsinna a zote pen a thakhauh a thupi mahmah hi. Hih zah a a hamsa tintan a zote ading mailamah thuhaksa lua bangmah om nawn lo ding hi. Pilna siamna hatna tawh gam le minam ading a kisam hileh tu laitaka teng tektek kihel khol lo kha mai thei ding hi. Ahi zongin gam le minam ading itna, deihsakna, lainatna le hangsanna tawh vaikuanna ahih manin tu laitakate a kihel kha i hi hi. Itna lainatna pen Pasian a hi a, itna lainatna hangsanna tawh nasepna pen Pasian deih nasepna hi pah hi. Mipi galkapte in a do le a zon pen ki-ukna hoih ading ahi hi. Pasian hong piaksa mihing khempeuh liangko kikimna, mihing khat le gam khat bangin a hoih suahtakna le lungnop khamuanna tawh nuntak theih nading hanciamna ahi hi. Hih nasepna pen Pasian deihna le ama thukimpihna om ahih manin hamsatna, haksatna, dongtuahna tampi a om hangin khantoh lam kimanawh hanhan hi. Tuni ciang dong hong tonpih Pasian in i lungtup le gualzawhna taktak hong musak hamtang ding hi cih lametna le lungmuanna i nei hi. Hih nasepna pen a gina lo paiziate kikhel nading deihna bek hi a, gitlohna, muhdahna, hazatna lungsim bangmah kihel lo hi. Galkapte kimudah lo hi. System a kideih lo bek ahi hi. PDF Zoland in SAC tawh kisai thu a kigen ciangin galkapte mah kici tangtang hi. Thuman thutak le gam le minam ading nasepna ah lungsim hoih lo le kammal hoih lo zong kizang lo hi. Amau zong Pasian bawlsa mihing mah ahih manin ah uital khawng kici zanzan lo zaw hi. A tawpna ah mipi galkap dingin siamsinna a zo khin khangthak galkapte tungah thu nam nih kivaikhak den hi. Tuni a kipanin khangno le mipi bek hi nawn loin mipi galkap na hi ta uh hi. Tua ahih manin galkap ngeina bangin thupiakna zui le sikan neihna tawh i gam i khua le i tui sungah itna hoihna khuavak tangsak ding hi hang. Tua pen i tavuan ahi hi. Tua bang nasepna uh ah sikan neite hi ngiat ding hi hang. Sikan pen A saih le B saih, sep loh tinten ding le sep tinten ding i gensa hi a, a nih in zui hamtang ni. A nih in zui hamtang ni. A nihna ah hun na ngah simun tuucing David bangin na pil na siamna, na hatna uh na behlap tangtang un. Bang hang hiam cihleh mailamah note pen Zoland makai ding le gambup nu le pa makai dingte na hi uh hi. Eite in i deih paizia thak gam thak sungah makai thak ding, makai dingte i hi uh hi. Tua ahih manin a hun tun ciangin gam le minam ading Pasian in hong lapsan theih nadingin kigingkhol, kisinkhol tawntung ding hi hang. Public Voice TV, Zoland Voice TV, podcasting le awareness program panin ah a masa penin ah revolution sem khangnote a ding cih part khatna kong gen ding uh tua teng hi inteh, maikal ah khatvei kimu kik ni. Lungdam.